Dyma fi, Owen. Dyma mam. Caren, dwi. Dwi'n eistedd tu ffrindiau ar yn Rhiannon. Cael panad tra Owen yn y galeri. Cael 5 munud o lonydd. Llew, mam, dad, Owen. Pam llew yn crio? Na, mae llew yn crio, bod oedd wedi cael row, oherwydd bod wedi cael gwarad o'r lluniau i gyd i ffwrdd o'r camera, doedd? Dwi'n licio neidio fo Jack. Mae Bryn di hwn, fy ngŵr i a tad Owen. A mae'n eistedd wrth y bwrdd yn barod i fynd i waith. Mae newydd allan papur a cael ei uwd y bore. Mae well na fi am fita brecwast. Mae reit wahanol i fi. Dwi'n licio siarad ar ffôn. Diolch yn gwybod sut i bigo ffôn i fyny. A dwi'n meddwl gan bod ni wawr wahanol, dyna pam da ni ffrindiau. Game Boy. Dyma'r hen beiriant golchi. Mi sydd arno trwy'r amser. Mam brysur y golchi dillad ar ôl Owen a llew. Sy'n beiddi dillad byth a beunydd. Ac y beiddi dillad mam a fydd bysedd bydyr. Treehouse, Owen a llew. Then chwarae yn y treehouse. Dyma lle arbennig mam. Dwi'n hoff le. Dwi'n licio mynd o na. Dwi'n licio dod nôl. Dwi'n edrych mlaen i ddod adra. Ar ôl diwrnod hir y gwaith. Ac yn meddwl bod fi'n mynd i weld yr hogia. Ond wedyn dwi'n licio adael a hefyd y bora. Gadael pawb ar ôl. Swing. Go swingio. Swing Owen. Ar ôl i'r hogia fynd i glai, ar ôl i Owen a llew fynd i glai, dwi'n hoffi eistedd lawr ar y soffa, fod rhaid i fyny ar y bwrdd coffi ymlaen ni, ac gwneud sudoku neu kakuru. Dwi'n reil hen nain. Dwi'n licio chwarae wi. Mae'n neud fi'n hapus. Car mam di hwn. Neb arall, ond mam. Car o wedo! Na, fi di efo! Fe'n gweud fel os rhywun yn dwi'n cael mam. So mam yn drist iawn sa chdi dwi'n cael mam. Mam yn trist os mam yn dwi'n cael. Os mae Owen yn dwi'n cael. Sut swn i'n mynd i lefydd heb y car?